Tuurimäes on toime pandud, täna julgen öelda, vargus. Selle uurimiseks tõesti, nii nagu linna võttes, on kokku pandud komisjon. Komisjon kutsuti kokku kolmapäeva õhtul peale kultuurhariduskomisjoni. Asusime asjakallale seal koha peal. Sellel päeval tegime kassasinventuuri, kuulasime ära kultuurimaja direktori versioonid, seletused. Käis kohal ka oletatav süüdlane, andis oma seletused asjale. Ja asusime kiiresti välja selgitama kahju tegelikku suurust. See on nagu linnaseisukohalt üks väga oluline probleem, et üldse seda asja ka politseises me peaks teadma kahju nõude suurust. Tänaseks on selge, et see kahju suurus on hetke seisuga 103 000 ja mõni on peale. Tähendab, ülekuulamine on ole sõna, me ei ole juurdlusorgan, me oleme komisjon, aga inimestega vestlemiste käigus siis tõesti endine juhi abi, tänaseks on ta töölt vallandatud, on oma süü üles tunnistanud seda nii suuliselt kui kirjalikult. Ta on lubanud kahju lähipäivi hüvitada. Küll aga eile oli ta 4000 krooni kultuurimaja kassasse sularahana viinud. No see on küll kaduväike summa selle tegeliku kahju juures. Rahalist laekumist. Kes nimelt kontrollib seda? Tähendab, rahaliselt on niimoodi, et asutused sisest tööd organiseerib asutuse juht. Linnavalitsuse tähendab, kassasse tuleb rahalisi vahendeid, seda arvestust peab rahandusamet. Antud situatsioon tuligi välja just otsese kontrolli käigus. Kultuurinõunik, kes tegeleb ürituste eelarvete jälgimisega väga detailselt, leidis selle puudujäägi ja see on otseselt tema vastutuse algusalas. Selle avastas ise kultuurimaja direktor, eks? Selle avastas ise kultuurinõunik Merke Näht. Ja see summa ei ole mitte kadunud ühe summana. See on kuu aja jooksul väikesed summad. See 103 000. Ja just mõtlesin, et kus on see aeg, et sellist esimene summa, 5000 summa oli veebruar ja 4. aprillist kuni nüüd selle avastuseni on siis ülejäänud summa. Ja need on sellised sissemaksud seal mõnest tuhandest kuni kõige suurem summa, kuskil 20 000 siis panka viidib. Ja viimane küsimus võib-olla sellel direktorile, et töölt nagu vallandatud, mis see mõiste tähendab omal soovil distsiplinaar karistusena, mida veel nagu ei saaks määrata? Kui usalduse kaotanud. Selle alusel, et ta nagu ise tunnistas? Jah, ta kirjutas esimesel päeval kirjalikult tegi. Aitäh! Mingi põhjust ei olnud kahelda inimese aususes. Inimene on töötanud meil põhikohaga oktoobrikuust, nii et väga lühikest aega. Just tuli kohe nagu täiendada. Proua Rõivasse rääkis kõik ära selle loo, kuidas see toimis see asi. Selge see, et asetuse juhatöö on maas, on praegu raske olla. Aga võib-olla tahate küsida midagi. Kas antud juhul kas teil ka vastutus kassa eest mingisugune või on see rahandusameti, kelle pädevuse siiski see kuulub? See ongi see raamatupidamise siis ees. Jah, aga oskate teie ütleda seda? No kassa eest vastutab ikka inimene, kes on tööle võetud, tal on ametühingus, tal on materiaalselt vastutav leping, ta on ameti, tal on kohustus töölepingu järgi. Ei, no minu ameti juhendis ei ole kindlasti sees kassa eest vastutus. Aitäh! Ma kasutan materiaalselt, aga kassa eest vastutus. Aitäh! On ju tekitatud olulist kahju jällegi Valgalinna mainele. Seetõttu ma küsin istuvalt valitsuselt, et kas te võtab poliitilise vastutuse koos oma koalitsioonipartneritega? Ma tahaksin rõhutada seda, et meil on tegelikult ikkagi asutusjuhid, kes vastutavad kogu majandustegevuse eest oma asutustes. Selles mõttes, et neil on eelarvega pandud summad ja selles mõttes, et nad peavad jälgima, et see oleks täidetud. Ka sularaha, mis tuleb kassasse või sellesse ükskõik, mis kus institutsiooni on tegelikult selle asutuse üks eelarve osa. See, kuidas nüüd see raamatupidamise eeskirjadega on täpselt paika tuleb panna ja täpsustatakse, seda peab ka kontrollima, mis asutuse juht.
tegelikult vastutab kogu linnavalitsuse tegevuse eest linnavalitsus. Ja. Tegelikult. Ja. Aga ma tahangi teile rõhutada seda, et kuna protsess on toimunud aprillikuus, poolteist kuu, ma arvan, et me oleme väga hästi tegutsenud, et saime kätte selle inimese. See raha kadumine on tuvastatud väga kiiresti. Selles mis kontroll linnavalitsuses töötab. Ja raamatu pidamise sise-eeskirjade kontrolli ei teosta kultuurimaja ja huviala keskuse direktor, vaid rahandusamet, kellel otseselt lasub vastutus raamatu pidamise sise-eeskirjade järgimise üle. Kui komisjon lõpetab oma töö, see on moodustatud ajutine komisjon, temal on 2 nädalat aega vormistada oma otsus, kui meie jaoks on asjad selged, siis me pöördume politsei poole. Tänases seisus oleme politsei jaoskonna ülemat Tõnu Kürsat informeerinud, et meil selline keeruline lugu on ja me kavatseme nende poole pöörda ja nemad ootavad meie poolt praegult avaldust. Kui komisjon on nüüd lõpetab oma töö ja teeb väga selged ettepanekud, mida tuleks muuta üldse asjaajamises, et siis sealt ka lähtuvalt siis saab teha edasi otsuseid, et kes siis ja kui palju on süüdi. Et täna ma ei oska täpselt ütelda, et kas on, kui palju on eksinud see asutuse juht, kui palju on eksinud linnavalitsus. Veel küsimus. Ei ole, siis aitäh. Kui oleks ka olnud teabenõudes kajastatud, kas siis nimedena või aadressi põhistena 2001-2003. Seda, et teise naabri takistatakse täieliku tegevust. Mina arvan, et seal võiks ikkagi kodumajutust takkuda, aga seda peab tegema tingimustel, mis ei häiriks nii. Ma arvan, et see ei ole ainuke tingimus, et see väljik naaber. Kes oskab seletust tantsada, et jätke ära juriidi. А надо уже, когда праздник, забыл.